ระคาถานี้เป็นคาถาเรียกทรัพย์ เรียกลาภยศ สรรเสริญ สุข ให้บริกรรมพระคาถานี้ เพื่ออัญเชิญโชคลาภมาสู่เคหสถาน บ้านช่องห้องหอ หรือถ้าได้ประกอบธุรกิจการงานใดๆ เป็นมนตามหาเสน่ห์ ให้ผู้คนสนับสนุน เป็นที่เชื่อมั่นและศรัทธายิ่งนักแล บทพระคาถาว่าดังนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Brāhmaṇā u ka sanadhu mānā u ka sanadhu brāhmaṇā u ka sanadhu brahmā ka sanadhu brahmaṇā u sanadhu brahmaṇā u ka nadhu brahmaṇā u ka sa dhu brahmaṇā u ka sana.